Lero pa 22 February 2025 pano ndi Panyasa Voice Box timanena mobwerezabwereza kuti ife pano nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi Bambo Charles Penlongwe amene wataona kuti ayi achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party MCP ayesetsa njira zosiyanasiyana zofuna kuthana ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso awesa Peter Mutharika okha ayeseranso ndithu kuthana ndi zipani zina monga United Transformation Movement UTM komanso chipani cha United Democratic Front UDF. Nde zambiri pano sitinena tiwasiya Sir Charles Penlongwe kuti ayi nkhaniyo ayipitirize ayilongosole okha pano Panyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 22nd of February 2025, and it happens to be on Saturday. While my time says 26 minutes after 17 hours, imene 26 minutes past 5 chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Mwanthawi zonse ndikulandirenso ndikuchokera kuno ku University of Hard Knocks kumene timaphunzitsana zeru zokuti tingapange bwanji in this situation. Yesterday I laid a foundation imene natumiza audio yokhuzana ndi endorsement. Sindikhulupirira kuti anthu ambiri anaimvesesa koma ena mwa ambiri mwa anthu amene anaimva anamvesesa audio imeneyi ya endorsement. Lero lino kapena nene kuti mawa ndizabwerezamonso menemo mwa endorsement. Chifukwa zambiri timayankhula mu Chingerezi ndi anzathu ambiri zimatha kumaphonya osati kuti kufuna koma chifukwa cha mmeneso moyo wawo mmene akhalira. Lero lino ndifuna tikumane eyebrow to eyebrow confrontation. Tikumane maso ndi maso, tiuzanenso chilungamo, kuna kuti tidziwe ena mavuta kuti tifuna timve audio ija ya DPP ndi UDF atupere muluzi ndi professor audio manager bwanji. Ndifuna ndinene pano kuna kuti this emphasis imene ndibwerese pano, please don't take it personal, don't be angry, because this is just reality. This is the truth of the matter. And zimene zikapanda kuchitika ndekuti pali mavuto ambiri. Remember kumayambiriro kwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, I think his second year, ndimatulutsa audio zona kuti Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is using divide and rule strategies. Ndipo anayesesa divide and rule. Mukaona DPP jaimagawana makampu, it is because it was their strategy. But little did they know kunena kuti even though they brought that divide and rule, samadziwa kuti DPP chikhabe chipani champhamvu kufikira lero. They thought kuna kuti akachita divide, akachosa nankhumwa aja, kachina griseda aja, kandandani, ndekuti DPP jaifoka mphamvu. That was their mentality. Maganizo yamba amene. Ningoti amene anali achiwiri. Maganizo yamba analiona kuti timange Professor Arthur Peter Mutharika. If you remember very well, ndikumene tikuchokera kumeneko. Kumatumiza polisi kumene kuja, akamutenge kwatumiza china Martha Chizuma, kumene kuja, akamutenge kumpanga interview, ma interview fake, all those things. Mukoza kuona kuna kuti the strategy was to dismantle DPP completely, of which they have failed. Ndinene panopo achakwera ndi chipani cha MCP ndibwerenze bwino pa chizungu nene kuti these guys have failed so terribly. Chifukwa china chilichonse chimene anachikonza in 5 years time kuti pozamafika lero chikhala chitatheka sichidawathekere. Kuyendesa boma sizidawathekere, kugwetsa DPP sizidawathekere, kugwetsa ka UDF sizidawathekere. Mwayiona ameneyo, they tried their best. Kugwetsa UTM ija zikuonekanso kuti ayi zaphonyanso pamene paja sizikugwira. And panopo let me tell you
kunena kuti pano ngati kuli munthu amene sakugona tulo usana ndi usiku kulingalira kuna kuti what have I done, kumazifunsa mafunso amene kuti kodi ine ndachita chani, ndekuti ndi Dr. Lazarus Makape Chakwera. Ndikunena pano munthu yosanga magone tulo chifukwa china chilichonse chimene anayesera kuti achite chakanika. Chimodzi chokha chimene chasala imene uli mwendo nde meki ndi smartmatic, ndi kumene kwasala kumeneko ndi chan old age cha mwayiona ndi zimene zasala zimenezi. And Malawi ndifuna ndikuwuzeni kuna kuti this country will overcome chifukwa mulungu amene sadalole Achakwera ndi MCP kugwetsa DPP on the early stage sawalola kuti agwetse DPP at the later stage like this one. Mulungu sangalole zimenezozo sizitheka, ifeyo tilipo pano ndipo ndifuna Achakwerawo amve audio imene. Number 1, ngati takhala ndi president mdziko muno who is arrogant. Tikati arrogant ndekuti arrogant, the man who looks to be quiet komano very very bad, evil, is Dr. Lazarus Makape Chakwera. The man who is wicked is Dr. Lazarus Makape Chakwera. Zimene ndikuyankhula pano pazi I don't care kuti ena azitenga bwanji komano this is the truth of the matter. The man has failed to govern us in this country, truly speaking. Alephera kutilamulira mdziko muno anthu 20 million akanika kuti atilamulire chifukwa chozimva. Ndikuzimva kuti iyeyo ndi dictator, ziko lindilake sopano walitenga. IMCP yalitenga mwa nthawi zonse, akalitenga ndekuti ngati kunali achina utonchiro asowe, achina chipembere asowe, achina dunduzu asowe, achina muwalo asowe. You can mention all those people. Komano apapa zawakanika kunena kuti after they have done everything komabe they have felt so terribly. So chinthu choyamba alephera kuyendetsa boma. Chinthu chachiwiri alephera kugwesa zipani zotsutsa. Anatenga zipani zotsutsa zokwana kandi 8 kandi 7 kandi 10 ndikukhala nazo limodzi kupanga form Tonse Alliance ya fake. Ndicho linga choti achite dismantle democracy mdziko muno, musamapezeke watsutsa komano zapezeka kuti zakanikanso. China chilichonse chokhuzana usogoleri wa Achakwera wakanika pakadali pano. Okay, kumene kundangodutsako ndimafuna ningothira mafuta kuti ndiyendere ndikafike apo. Ifa kuoneka ngati mafuta anaperewera nde nangodusa pa garage nde ndimathira mafuta. Kani yanga imene ili pano makosana ndiona kuti dziko ilili kuti liphulidwe, number 1 pakufunika umodzi, pakufunika unity, pakufunika mtima umodzi, pakufunika kukhululukirana, pakufunika kumvesesana. Ndipo zinthu ngati zimenezi ngati zisowe pakhala povuta kwambiri nkhondo yake tizayimenya after zisankho. Mwayiona zisankho zachitika ngati mujana achitira Achakwera ndi Achilima. Zisankho za 2019 zachitika ndikumakamenya sopano nkhondo. Nde izakhala imene kuti zisankho zachitika sopano tiye tikamenye nkhondo. Komano ndani wako amakhala okonzeka chifukwa cha experience ya kumene akuchokera. Nde nkhondo imene ikhozo kuzakhala yowinidwa kapenanso yoluza. As usual, as you know, kuti dziko lino takhala tikuyenda mdziko muno, tayendanso ndi judiciary yabwinobwino, yokongola, yomveka bwino. Koma nkati mwa judiciary tayendanso ndi majaji atatu amene sakudziwika bwino, amene ali corrupt. Amene a Dr. Lazarus Makape Chakwerawo, komanso amayi Martha Chizuma ada yankhula kuna kuti anthu amenewa ali involved pa corruption ya Zunesata. Amene ajasana pangidwe suspended, adakali ku judiciary konko, ndeta enda ndi judiciary imene ili ndi ma question marks. Osati onse, koma there is question marks kuti majaji a corrupt ya aja. Amene ajali kuti Makape zotali nkati. Nde nkhondo yake yozaimenya after zisankho izakhala yovuta ku judiciary chifukwa mbewu imene Achakwera aisunga ku judiciary under Ministry of Justice yamva ndi mbewu yoyipa kwambiri, ni mbewu yona kuti tizakumana ndi zikhomo and you will be surprised.
remember amene anapereka judgment ya section chanicha imene professor ndi DPP anakapereka kuboma atapereka judgment. She was awarded kupita ku school kunja ku UK ndi boma la Chakwera. So you must know there is a lot of award imene ilipo kuti amene apange zakuti tipanga zakuti, amene apange zakuti tipanga zakuti, amene apange zakuti tipanga zakuti. Mwaiona, this corruption has entered even in the church of God, the house of God, mu nyumba ya Mulungu. Zija Mulungu ananena zija kuti ndiza chiweruzo chizambira nyumba mwa Yehova. Panopo nyumba ya Yehova zija manena Yesu zija kuti nyumba yanga ndi nyumba yopemphera siyochitira malonda. Panopo the house of the Lord ndi imene ajakwera kupanga mu malonda. Eneyo panopo Charles Ben Longwe, I still have an element of doubt kuna kuti Malawi Assemblies of God Church ndi church idi chimene chili ndi doctrine yoti ipulumutse anthu m'dziko muno. If it's not a company that is running a business in this country, chifukwa since their former leader atachoka ku Assemblies ndikukayamba zandali, the church has never come out ndi leadership yake kukapeza Chakwera ku State House ndi kukakhala nawo pansi kuti bwanawe iwe ndi amene umatiphunzitsa zakuti iwe ndi amene unali mtsogoleri wathu mpaka na pano. Assemblies of God Church is quiet. A president Assemblies of God Dr. Due is quiet, is silent. Ndinali nawo limodzi ku Bible school ku area 15 nawo limodzi Due klasi so imodzi mwaiona ameneyo. Komano, the thing ndionena kuti the Assemblies of God Church itself did not come out ndi kukampeza mbale amene wabweresa mavuto ochuluka kwambiri pakati pa miyoyo yathu. Now, listen to me kuna kuti the church of God has been affected. Corruption has entered. Ndifamu kapeza kuti mabishop ambiri akangopita ku State House kuja ngani mathera Kongo. Anyamuka mwankokomo tupita Kongo. Anthu kumadikirira kupita umene kuja hata akambira nawo tapasa masiku mwako. So you can see how corruption has dominated this country. No wonder God is angry. Mulungu ndiokwiya kwambiri chifukwa cha azibusa amene ali adyera amene asokoneza dziko lino. Ndifake kwa Isaiah, I think so. Akuti is it Isaiah? No. Akuti ndizalanga mbusa ndi nkhosa zachi. Mwaiona ameneyo. Ndizalanga mbusa pomulanga sazalangidwa yekha ngakhale kuti olakwayo ali mbusa yekhali. Koma chikabwera chilango cha mbusa, si chikubwera chilango cha mbusa yekha, chikubwera chilango cha mbusa ndi nkhosa zachi. Nde mukamamva kuti nkhosa zikulira m'dziko muno ndi njala mbusa. Mukamamva kuti katundu akungokwera m'dziko muno enda anthu sakumvesa mbusa. Mukamamva kuti anthu akugona ndi njala ndipo mowesi anthu akufa nayo njalayo mbusa. Mukamamva kuti dziko lili corrupt with heavyweight corruption mbusa. Mukamamva kuti dziko lili bankrupt ndipo lilibe chilichonse ndalama agawanapo forex ija kupangira business ma black markets vuto lake mbusa. Mwaiona ameneyo. Fuelo avuta dziko sizili bwino mbusa. Everything politically, spiritually, financially mbusa. Panopo we are affected. Chifukwa chani mawu a Mulungu sapita pachabe. Ndizalanga mbusa ndi nkhosa zachi. Nde mbusa pamene akulangidwa, pamene akulephera kugona tulo, pamenepo nkhosa nazo zikumva maululu outcome ya mbusa amene sanayendese bwino zinthu pa nthawi imeneyo. Now, coming to Zipani, ndipepese kwambiri amayi ena anandiyimbira foni zula anandizuzula ko basi kuti Ben Longwe mukungoyankhula za chipani cha DPP ndikumayankhula za chipani cha UDF. Komano UTM simukuyankhulapo chilichonse. Pamene akabambe ndi Malawi m'dziko momwe muno. Koma mukuoneka kuti iniyo mukusankha ndinu asankho, iniyo masankha ndipo mayi anayankhula ndipo zimene anayankhulazo ineyo ndithu zinandipeza ndikumvesesa kuti koma apa patu mayi wandiyankhula.
monga mwa nthawi zonse timakhala mwano poyankha, inayankhabe kamwano pang'ono, komabe pambuyo pake naona kuti zimayuchi zimene amayankhula ndi zoona. Mwayiona, nde ndiyankhule chonchi. DPP ndi chipani cha mphamvu kwambiri, ndi chipani cha mphamvu, koma weakness yake ndikuza. UDF ndi chipani cha mphamvuso kwambiri, koma weakness yake ndikuza. Dziko linolo kuti lipulumuke kapena lichoke ku mavuto amene alipo, pakufunika kuti DPP ndi UDF apange chinthu chimodzi mdziko munomo. Ayiwale mavuto awonse kapena zosemphana zina zilizonse mdziko munomo. Apange chinthu chimodzi, asayinirane mgwirizano osati wothera kuchikangawa iyaye. Mgwirizano wawo usathere kuchikangawa ayi, ukhale mgwirizano umene ukhale wa 5 years. Kuna kuti tiyendesa dziko limodzi, nzanga ukhala vice president, ineyo ndikhala president. Mwayiona imeneyo? Dr. Atupele Muluzi sangakhale vice president, sangakhale president, pamene Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu wachikulire. Pamene popo ndiye kuti zikusemphana. Koma vuto ndona kuti ena kudifunsa kuti Dr. Atupele Muluzi sangabwere pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika. Yankho ndona kuti Dr. Atupele Muluzi akhoza kukhala pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika, koma tenti kaone utsogoleri wa DPP. Utsogoleri wa DPP umakhala ndi mantha ndi Dr. Atupele Muluzi ndi UDF. Poganiza kuti Atupele Muluzi akangokhala running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika, ndekuti china chose chitachitika, ndekuti ufumu uja kapena mphamvu zija zikupita ku UDF, imene ndefiye imene makhala ku DPP. Pazifukwa zimenezo a DPP safuna ma followers. Ndifuna ndikusimikizeni Amalawi lero kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika alibe vuto ndi kutenga Atupele Muluzi kukhala running mate. Dr. Atupele Muluzi alibe vuto kukhala running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika, koma ife ozungulira afe. Ife ozungulira afe ndi amene tili ndi vuto, amene mukantenga azatenga chipanichi chizabwera ku UDF, ife tizasafa. Mmakhala ngati kuti dziko la Malawi ndi kampani yonena kuti we can make money out of it. Ndeti makhadi upangirana nsanje ndi zina nde malomo kuti tiliphule dziko lipamoto, timakhalaso kuti tikuliterekaso. Ena kufuna liphule, ena kulitenga kuterekaso. Ena kufuna liphule, ena kusonkhezera moto uziyakabe. Dziko liziwirabe, liziotchabe, zimenezo zimene zikuvuta ku DPP. Mwayiona ameneyo? Ndeti safunse Professor Arthur Peter Mutharika, tisafunse Dr. Atupele Muluzi, koma tifunse ma followers ndi ma administration azipani zimenezi, kuna kuti kodi simungakhale pansi ndi kukambirana, tiyasiye Dr. Atupele Muluzi apo, tiyasiye a Professor Arthur Peter Mutharika apo, chifukwa nthawi inanso mgwirizano ngati omwe udachitikapo mbuyo, koma kunali drama inachitika kopya. Dr. Atupele Muluzi amapanga misonkhano kumaperekera ngakhale zakudya, kumayenda kunzuzu kuno, kunkhata ya kukaronga, kumakaperekera zakudya, makampanga kampeni yekha. Koma tiyeni pokasankha vice president, a professor anakatenga chimulirenji, mwana uja kumusiya. Mwayiona ameneyo? Nde mwana yonso naye ali ndi mantha kuti sopano apapa tikapanga alliance, victory kachitika, sazandisiyanso ndikukatenga chimulirenji paja, nde pamenepo ndi pamene pakuvuta Malawi. Ndati ndikumasuleni lero, pamenepo ndi pamene pakuvuta. Mwana uja anapanga kampeni yopsa kwambiri mdziko muno, komano tiye tikasankhe running mate, anakatenga chimulirenji kunchewu ndi kukhala running mate. Mwana uja anapanga spend ndrama zache ndi kunkhazika pasi pwi. Nifake mauna Dr. Atupele Muluzi pena pake anachenjera, kumudyera kumakhala kovuta mwana uja, chifukwa chona kuti ku DPP anamuchenjeresa. Mwayiona ameneyo? Zimakhala ngati kuti tiye ukakandiolosa ndikudyere mwana. Koma ine beni longe mozichepetsa pano, ndipemphe kuti akuluakulu pepani. Tikupepeseni dziko lawo chairi. Olomene ndikupanga VN musindili bwino yayi.
mwendo wanga ukuotcha ukupweteka sizili bwino thukuta lingotuluka pano koma ndikuyesesa kuti ndiyankhule ku mtundu wa Malawi. Ndikupemphera akuluakulu tiye tizichepetse timvesesane tikhalirane pa umodzi tipange chinthu chimodzi. Ndale izi zomakolana tikadutsa kudutsa tidutsisane ndeti zikolana bwino. Ndale zimenezo zaononga Malawi. Taonani Dr. Lasaulos Klaus Chilima kumene ali. Mwayiona ameneyo takhala ndi mbiri ngati zimenezo. Koma titakhala ndi mtima umodzi kunena kuti tiye tipangenizi a Dr. Tupere Muzi azichepeta aka running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika. DPP ndi UDF zikuyendera limodzi. Ndipo palibe chinyengo china chilichonse victory yachitika kuyendera limodzi osakatayana muchikangawa kukwezana ndege zopanda ma black box. Dziko litilipo. Dziko ilili tilipo. Koma apo B tikangoti ayi tiendere yomwe yachakwera divide and rule. Ndifuna ndikuuzeni kuna kuti mavuto alipo. A Dr. Kabambe ndi UTM munatenga UTM ijazoona. Koma vuto ndrona kuti kodi UTM iyo mukupita nayo kuti mukutuluka nayo mupita nayo kuti fa panoka 50+1 ndizovuta bwana. Inuyo you are a formal man. Tikati a formal man ndekuti munthu amene ali decent pogwira ntchito za maoffice. When it comes to politics ningani yovuta kwambiri imafunika those with experience kunkhani ya politics. You cannot go kumisonkhano kumakango kamba za economy zokhazoka ena sakumvani economy yosaidziwa zokuti ndrama yo kwacha yagwa khani ya economy sadziwa. So simungapite kumudzi ndikumkaima ndikauza anthu kuti economy ine ndisayikubwereseresa economy ndisatantani zimenezo ndi zintchito zimene niyo mukuzidziwa. Komano anthu akufuna something politics chimene china chake chimene chili ndi flavor ya politics. Mukamatimva ena ifeyo tikamayankhula kungotulsa hodiyo anthu ose ma comment mwayiona imakhala kuti there is a flavor of politics. Nde simungakwanise kumenya nkhondo without that flavor. That is why mumayenera kuna kuti mukhale limodzi ndi anzanu amene ali ndika flavor kamene kaja. Inuyo muli ndi zanu zimene mukudziwa kuna kuti if I press this button nde kuti dziko lizayenda bwino. Mwayiona imeneyo. Nde ine ndifuna ndikupempheni makosana asogoleri athu na kuti makamaka osati a Professor Arthur Peter Mutharika, osati a Dr. Tupere Muzi, osati a Kabambe, komano anthu otsatira zipani kunena kuti chonde takhalirana pansi chifukwa ife ma activists tilipo. Sitidapite tilipo. Tikumva maululu koma tilipo. Mwayiona imeneyo. Tilipo. Tiyeni tione kuti tipange bwanji dziko lathu liphule. Mawu anga omaliza. Makosana Mulilongwe ndi Blantyre. Wiki ya mawayi ambuya akatilola ngati sina ija ndikubwera ano ndikulowa no Mulilongwe for the first time, ndikulowa Muzomba for the first time, ndikulowa Blantyre for the first time. Tiyambepo ntchito imene Mulungu adatiyitanira yombola Malawi m'dziko muno. Mwayiona imeneyo. We have questions. This mathematic machine imene ikunena kuti ikubwera m'dziko muno kayabwera kale tini mafunso ameneyo. Tini mafunsonso ona kuti chifukwa chani zimene zize akuzilimbikira. Tini mafunso ambiri. Dziko la Malawi likufunika full overhaul, chizungu chake full overhaul. Zimene ndikufuna kupempha ku Malawi Law Society ka ku parliament na kuti the issue here is not age limit. The issue here is full overhaul. Kulifufuza dziko la Malawi li ndondomeko ya zachuma zimene ife Malawi chifukwa tikuziwa for sure ife ya Malawi taberedwa dziko muno. Mwayiona ameneyo. So we cannot pretend as if nothing happened. If Malawi taberedwa dziko muno, so we cannot just hurry up ndikuna kuti tipiteni kuzisankho. Iyai. Let us do full overhaul ya dziko lino tidziwa Malawi zimene ife taberedwa. Muulamuliro wa Dr. Lazarus Magafe Chakwera. Chifukwa iwowa akhala kutiuza ife ndikumatiunikira zimene tinaberedwa mu nthawi ya DPP.
So bana ife tufuna tidziwe zimene watibera asanatuluke mboma. Chifukwa patsogolo pano chaka chino tikuziwa kuti akupita. Nde asadapite tufuna tidziwe Amalawi adziwe zimene aberedwa. Akamapita kuzisankho adziwe kuti wakuba ni ndani, taberedwa zingati mdziko muno, taberedwa chani ndi chani, kodi ku institution kunali ndani, amene anali director kuni ndani. Tidziwe zimene tisaopsezane ndi mashine akuti mafufuzo atakuyankhula ndi chani. Apapa ndikuyankhula ndine Beni Longwe. Ngati kuli mashini kumeneko ine Beni Longwe ndikuyankhula pano kukufunika full overhaul. Chifukwa ngakhale shona ya president imene inachitika mparliament ikufunika overhaul imeneja. Muli ndrama za nkhani mu shona imeneja zimene zapita. Zipata zaboza zija zamangidwa zija zimene zijazo ndi ndrama zokha za Malawi. Chakwera sangafike ku parliament ndikumayankhula za zinthu zimene wamanga zimene kulibe ndi ndalama zimene zija Malawi. Mabilioni amenaje. Mukamamva kuti tamanga chipatala kumachinga mwakuti tamanga chipatala kunsanje kuchikwawa zipatala zokulibe mudziwe kuti ndalama zapita mabilioni. Sona jamukuirira ija, it's not just a matter of talking. Sinkhani yokuti waja mango yankhula koma ni nkhani yokuti ndalama zinatuluka ndipo it was approved kuti nkhani imeneyo kapena ntchito imene inagwiridwa nde ifa Malawi taberedwa. Sitilola kuti boma ili likakhalenso pa ballot paper titadziwa kuti atibera. Sono tufuna kuti atibere zingati. Nde kuti mavuto sakuti kwanato Amalawi to. Amalawi Law Society mavuto sakuti kwanato. Shona ya president ija really means kuna kuti ife taberedwa ndziko muno. Ma project aboards amene achakwera mayankhulaja mu parliament in front of members of parliament. Mu nyumba ya malamulo. Zimeja zikuonesa kuti ife taberedwa. Those are billions, ma trillions aja makongola ja pita amenaji. Kumanama tamanga. Guys, we not gonna go in a Charles Beni Longwe. We're not gonna go. When I feel pain, I'll go on the road. If you Amalawi taberedwa. Ndipo sonaich. The evidence yona kuti Dr. Lazarus Makafe Chakwera must explain ndalama zimene zama project abodzai kuti zidapita kuti. Ndegeze pamenepo. Munali ndine Sir Charles Beni Longwe mwakumanonsi. Dziko.